The aphrangsi kardom don marlitum the, jasemet pet neli live kevang, non malom mang sapso dak do chetson la kaprek prek keklem kedam mang lapu klem dam pon bomlo, rat pen kachingki kachethan pen lapu pado bomlo the. Ningve tong sokot pen jasemet pet live kevang athepi abangke ning kejangje, katherak lapen ning kerengno. Tove pen mek kejang ining samse kesang, mek kejang ining rikrak tak kedono. Karbi atum ko-anlo kachepatherak lang, Karbi atum ko-anlo kacheber lang, ko-anlo iman kachejor lang lapen ko-anlo Karbi atum kerem nanglang ke. Ko-anlo aber kedo lang, ko-anlo iman kachejor lang, ko-anlo Karbi aman apeng, ko-anlo itum kachepangbot lang ke ilitum. Kedo kethak ning samse set, kelang pen chetherak set, kelang pen ning dono set, kelang pen ning jangje set. Jasemet pet abangke nelitum abangke, ilitum, nelitum lo, ilitum lo kadokave rat atum jasemet pet ke party song dhorom chepathe thibin pen ningkan hini bak ke longle phelang alam ki abangke lapusi nang-ot thiplo. Arnisi he jong tame, Siloni jan along nelitum chesong rapet abangphu aphan lam juno kaningje lapen kangton kangthi halaso ajoine pen ning 12 hours angbong pen, 12 hours angbong pen labangso mo abangphu ahem aphan ladak pen ahem pachipri si ladak pen phlung phitpi apotlo pulo tangte longle ke lake inglong so adim longle lake badu ta ladak ke nangcherai longle pu halabangso ning ining kedo pensi kachedan. Ningkan hini sosri nangchesong mamon nelitum ke dode sangse aduk pen, abet pen, kangchir pen, kalang-it pen. Dode sangse pen maithai pirthe emethang asai chetene-et, methang asai chibi-et, methang ekai ephrang kevangji pirthe chetene-et si labangso longle phelang aphan anon arjang tang apor, emethang piso eso, emethang NA punon, riso, risomar punon arjangvet apor abang un-an rat aphan keklem labangso longle phelang abang pajok nai pu halabangso jasemet pet ke rat aphan karjapi pu kabangso patir bi dode thangse sangse si nangklemlo. Halabangso nangklem pen arnivang parok aphan kether, arnivang parok pen kachebhong, arnivang ladak ke nangtum aron re, lake nangtum adim kali, lake nangtum ladak dolongle, lake nangtum dak longle kenam aron ave, nangtum dak longle bondhok paika sa ladak keklem longle lapen anparta dak ke nang lake inglong aso adim chot ladak ke. Ladak ke longle nangcherai ke lake nangtum aron ladak ke nangtum dolongle pusi lapen nangtum ke ladak pen dam nangpo, ladak dolongle ladak pen cheterek noi pusi arnivang kehang kasar lang. Arnivang rat ahongjai pen labangso achatai kapachetak anuttin a-Karbi Anglong ongdung ove kimi atum punoi, ove barim atum punoi ongdung atum labangso alam loksi kapachetaklo. Non kopilo nangmanthu abangke ilitum along ahem aripo kachekrong abangsi CM akehai si pini ilitum Karbi Anglong kachari ahem aripo si pini abangke ekeng nangkartheng lapen ekeng nangkithum lapen ephan nangkapatherak long lapen nangkapangnek choi abidi abangsi klem thurong. Pini abangke ilitum halaso keche aso ba arnivang kether, arnivang kangchek, arnivang langtum nangtum nanghem nangrit nangdim nangklong kali pu arnivang atum kasar lang. Ardi kopilo kedolang nelitum. Karbi Anglong arat atum thurpak pen anuttin e ade pak lake inglong aso adim chot ladak ke pu itum kehang kasar lang kipu ardi kopilo kedolang nelitum. Pini CM adung pini kangni, CM adung pini karjapdun. A video kelang ta chetherak set, lahai alam kaningje nangkok ajoine pen CM adung arjapdun prong inut banghini akeche atum ke ingkang nek anta hiring set. Aning cheparong set. Pi apotlo pulotangte, keremdun kachepaklangdun. Pi apotlo pulotangte, aber kedundun chepaklangdun. Pi apotlo pulote, ejakong kave chepaklangdun. Lapu-an pinlo ma ilitum bang akhei aphan kaphere nangkok non apor. Lapu-an pinlo ma ilitum non bang aber kedo nangkok apor ilitum non jasemet pet. Arnisi nini chot, aphai ke-ong kali, bang athom, bang phli, ladak penang bang kep kre photum pini ingni chomsi pini alanglitum chingki than pen lamthe isivet kasar lang, lamthe isivet kachepaklang ajoine pen chotsi pini abangke irui ta nangne, nithom niphli pen masi alanglitum aphan kardom dom cheng-etlo. Nithom niphli tang avelang, alangliphan jasemet pet abangke kardom dam lapen kachepabi dam cheng-etlo. Arnisi ta halangtum jasemet pet abangke longle alam ki pen longle nangpathirklong nangji pu neli ladak abangke ningje dak ningje dak tilo. Jasemet pet abang alangtum longle phelang alam pen chesonglo, longle phelang alam pen lamthe chepaklang, haladak tame nelitum ahin pen abangke lam pharvetlo. Halaso lam pharvet pen nelitum Bokulia along damsi chingki chethan chingvai dam chingvai damlo. Tamenglong laso aputhak abangsi non Karbi Anglong kangpi arat aphansi pini ahok abang kethothu. Karbi Anglong arat angkangpi aphansi pini ke longle nangpipo, longle cherai noi pusi pini kiputhulang pulo tangte, pini lapuson kachari abangphu aphan pini go back puta pupedet, pinrem ta pinremre, ningje ta ningje, kopi alam lo chipulang, chipu nang ta chipudet pukok, chiningje nang ta chiningjedet pukok, nangpu ta nangpudet pukok, nangpu ta nangpuri pukok, nangto nangthi ta nangthiri, go back pu nangpuri, netum ta Karbi ke pu. Jongsi ahokpet Karbi pulo tangte Karbi Anglong kachari a-CEM akehai ta, alangli ta Karbi a-ot adur ateng abangsi, Karbi aning angthin ateng pensi alangli ta jasemet pet ke sai klem na non pini Karbi Anglong angkangpi arat aphan pi pulo batherak ente. Karbi Anglong angkangpi, Karbi atum aharchi, Karbi atum aman apeng, Karbi atum halabangso ardi pini Karbi atum aman apeng pini pi apotlo kejor ke tangte. Halabang ke jasemet pet ke ning kejangje katherak lapen halabang ke dono dak laso dang. Ilitum abang kopilo kai ke kamatha ke. Ningkan hini sose labangso longle phelang alam ke kachesonglo. Chesong lonlo. Ining arlo asapso abang ke, ning kedo abang ke, jonghe pirthe, jonghe le chethan noi, jonghe le ruling longle do noi, jonghe le BJP longle do noi, jonghe le do noi tame, pini Team Karbi Anglong kachari atum ta asap vet tame pini Karbi aning angthin abang ke do apot, asap vet tame pini Karbi, halabangso aning lapen Karbi avi ke asap vet tame do apotsi, longle phelang kachesong along an abang ke ladak an abang ke, alanglitum ta konane konane ke arlo pen ke aning karong ke doji pon. Konane konane arlo pen ke amethang aning kangsam ke doji pon. Konane konane arlo pen ke isi hirjume ason isi nangkeraidun abang ta doji pon pusi kamatha. Pi apotlo pulo tangte longle phelang alam ke abang ke Karbi Anglong lo thekphronglo. Assam angkangpi chot kali, India angkangpi along abang ke Karbi Anglong chot pon lapuson longle apatta che-odong che-odong abang ke pini bangso nangcheraipi. Apirthe pen asi pe pini nangdothiplo. Pejo pen non tu minority nangkema nangchengtanglo. Lasi halaso along abang ning kethe abang ke nelitum abang ke Team Karbi Anglong pen konane don konane abang ke asapso vet tame aning arlo pen aning kangsam lapen aning karong lapen halaso abang ke kamathaso abang doji pon. Netum klem un-elo, klem un-elo, komatne abang ke klem abang dolo. Netum rai un-elo, rai un-elo, netum labangso ruling along anghoi along dokok ajoine ma netum aphan nekeng nangkak, nangrakthiplo, nangrakthiplo, ingho nangbanghetlo, nangdiphetlo, nangdiphetlo, hala nangkedip un-e atum kedo apot alanglitum an abang ke jasemet pet abang ke chesong-e patir piji pon pusi matha. Tame non abang kopilo theklongthu abang ke, pini abang ke itum ningkan hini kethom sedak ivi aphi kachepabu, kangchir kalang-it pen jongsi itum kachesong keklem kedam pini angkangpi, halaso abang ke, pini alang abang ke, pini Karbi Anglong angkangpi arat labangso ke ivi kechibu, kachepabu, labangso kachesong, labangso kachepalak, labangso apor kache hala abang ta, pini abang ke nangpangnek choi halaso abang ke pini kachesong abang kedo-an pini akeng kartheng don asonsi mandet. Lasi halaso along abang ke itum ke go back tame ningje nangkokpo, pinrem tame pinrem nangkokpo, chesong tame chesong nangkokpo, jat angdeng tame klem nang klem nangkokpo. Athe pini alanglitum ke pini tangka maha do, pini ha Delhi, Mumbai nahok tame longle chenam kachenam avarsai dokok ke, kedo kethak avarsai dokok ke. Tame ongdung pini abang ke Karbi Anglong angkangpi along atum lang nang pulote jakong horang kave atum saise lang. Kithir klong pen chenglok pini nahok avarsai tame pini kave atum saise lang. Alanglitum penap penapdik labangso ove atum pini konat lo kedopo ke. Pini anuttin ladak 1971 kedo atum pini ladak ke khilonjia lo pu kachipu hai longlok. Netum aphan longle patta nangpinei pu nang kaningje hai. Halabangso kaningje hai avarsai pini komatlo kipi ke. Komatlo pini kaningje ke. Lasi labangso along abang ke lake mentun ita lake itum ke deng thekthe, nelitum ke kroi thekthe, lapen Karbi Anglong arat along ke pini BJP along kedo Karbi atum noi, pini Congress along kedo Karbi atum noi, pini APHLC along kedo Karbi atum noi, pini ASDC along kedo Karbi, jat party, jat asong along kedo Karbi atum noi, la ethe ma ethe vet abang ke labang ke kroi thekthe lapen lake kroi un-e. Lapen labangso alam abang ke lake klardak pen CM akehai ta labang lamvoi chipinei lapen lamklar chipinei. Te ladak abang ke ahok 1951 pen ningkan krehini kevang aphrang atum aphan pini dak longle kedo haladak ke lake pudun asai ave. Tame pini Karbi Anglong along kedolo pulo tangte pini Karbi Anglong along kedo akeche atum aphan pini longle patta pi-et nangji pu hala ke mentun ita lake chokche lapen lake kroi un-e lapen kekroiji alam si kali hala ke. Lasi halaso abang ke CM akehai tame lamklar chipinei lapen lapuson alamthe kaningjedet. Pini alangli pan kacheparem nangji athai ave. Lapen alangli jasemet pet ke Indian a-constitution. Lapen jasemet pet rat chari anghoi along dokok pusi pini constitution aron ateng pensi keklem nang bedak chipu ke, kipu re athai ta ave, lap nangchedan itum nangchedan vare athai ta ave. Pi apotlo pulo labang ke Sixth Schedule area. Lake badu ta ningjedak. Pini Chief Minister akehai jongsi, pini Himanta Biswa Sarma Chief Minister akehai jongsi, Sixth Schedule area along ke netum ke chejokdun ta un-e, chejokdunji ninghang tame lake chejok ta chejokno lapen badu abangphu ta longle namdam un-e pu jongsi Chief Minister akehai jongsi pini ningje hai pune pini CM akehai pini pi apotlo laso alam itum Karbi Anglong Autonomous Council kachari a-CM akehai pini pi apotlo ningje haihedet ke. Pi apotsi laso alam voi pi apotlo pidun thekthedet ke. Pini alangli pithek nai pulo mate ainghoi aphan pini lapa-anlo ma pini aber ke kedonang. Methang ainghoi aphan, methang ajakong aphan pini, methang ehem anujok kacheparjap aphan pilo, ehem irit angton chejor lapo ma labangso. Halabangso angdengsi pini nangman rong asonsi theklonglo. Lasi halaso abang jasemetpet abang nelitum ahin pen lake, jasemetpet lake neli ahin pen ke lake pinremlo. Lapen Karbi Anglong akangpi arat do-an tame lake party alam ta avelo, song alam ta avelo, jasemetpet abang ke longle phelang alam kelong abang ke ladak ke party alam ta vanangne, song alam ta vanangne, ladak abang ke itum jasemetpet abang ke itum khei chepathe thip pen arjap nangji lapen lam voi tame laso abang pithip nangji. Lapen jasemetpet non ason alamthe kaningje, non ason alam kaningje ke jasemet kechengsi abang lam voi lapen lam klar abang chipivek nangji, lapen lapuson jasemetpet akeklem akedam, lapuson thot, jasemetpet alamthe kachepaklang lapen keche aphan hovang ketho, keche aphan havarsai kipi lapen keche aphan angthin kapathe lapen keche aphan Karbi aman apeng kejor lapen kachepabi, halabang ke thangnat thek lapen anti tribal lapen labang ke anti Karbi Anglong lapen anti Karbi pusi pui lapen. Ning oilak tahai lapen komane aphan phodam lok tahai, komane ning jangje tahai sitame lake ahokpet ningje nangkokji, jongsi laso angdengsi lamthe kepon, jongsi laso angdengsi jongsi lamthe kapinchong lapen ahavarsai kipi Karbi aman apeng kejor Karbi kacheparem pu lake anti tribal lapen anti Karbi Anglong pu hong nangkokji, Karbi Anglong Autonomous Council kachari a-CM akehai pen chenglok, Team Karbi Anglong Amarsing Tisso akehai pen chenglok, jasemet at kadok angkangpi aphan tame labangso attack abang pi nangkok, labang ke anti tribal lapen anti Karbi Anglong lapen anti Karbi pusi pu nangkokji. Lapen pini laso hongjai along jasemetpet abang ke ining kipung lapen ining jasemetpet abang katherak abangsi katherak, bang nangkangnek choi, bang nangkihiring, nanglitum a-video theklong-ikji pini CM akehai pini lamthe kaningje. CM akehai la statement kipi ahut adung inut banghini keche atum ingni arjapdunnon. Lam kaningje, labangso lam kaningje ahut ta ingnek choi set, hiring set. Nelitum theraklo, theraklo, nelitum donolo, donolo. CM akehai ta Karbi vek, MP akehai ta Karbi vek, Dorsing Ronghang akehai MLA atum ta Karbi vek, Karbi atum labangso alam asap vet tame therakri ma laso alam laho. Kopusi labangso alam aning ta kereng me, kedo ta kedo me, kopusi aning ta kangsam labangso alam. Lasi laso along abang ke itum chipu penang dang ko-anlo kachipudetpo ke. Isi the chepathe, the chepathe nangkok. Ningjeje pu ta ningje nangkok, chejongje pu ta chejong nangkok. Chingsaise pu ta chingsai nangkok. Athe non abang ke khei kesung abang ke non aphi ong chingthuroi ma kali, aphi ong langlut ong, aphi ong kevir atovar dam ong, aphi ong ejakong ave ong. Lasi kadokave do-an a-Karbi atum aphan tame labangso abang ke lam abang ke klardak nangji. Komane akhei pen hori bohong nang lapu kali tame laso alam abang labang ke klardak chadi nai, laso alam abang itum chingsaidak chadi nai, labang ke inglong aso adet Assamese akhei aphan itum dak district nanglongle aphrang pen nangkedo atum aphan itum nangpu laka pu thai ave. Jase alanglitum aphan pu thai ave. Sitame labangso aphi pen itum kevang itum aphansi pini ladak longle phelang kipi pu hala ke mentun na kroi un-e lapen kekroi alam ta kali, lapen laso alam abang ke anuttin Karbi Anglong angkangpi kedo arat a-Karbi atum do-an atum ke laso alam ke ningjedak nangji, paklangdak nangji lapen labangso abang ke ningje thip khangjang nangji. Kali pulote mo kevangji a-ove ove atum ke pini Karbi Anglong angkangpi, pini non nang-ik sinang, PGR angkangpi ingsamri, VGR angkangpi ingsamri, non ke VGR along abang ke eviction keklemji kali abangsi kaprek alam lo, pini Uttar Borbil a-Bengali atum pini kaningje miyadi patta nangpi nangji pu abang ke pini hadak abang ke kipiji aphan abang chesik thulo. Ta pini Karbi Anglong kelong kedo Karbi atum pini la-anlo itum juno dak arjuno pik ta Karbi atum la-anlo kilu, la-anlo itum emo kevangve, la-anlo itum emek char, emek chechar-et eno arjulong phrot ingho do anta pini ilitum jasemetpet labangso along ta pini ningje thip thekthe. Anuttin ing angho chinghip thip. Ilitum khei amoi arbung, arleng kesar atum pini Karbi Anglong thirklong thirklong kemi Karbi Anglong arleng kesar atum pini konatlo kedo-et ke. Komane CM akehai abang lo longhang balo sedak guti ahom pa-ot krai abangsi theklong thu ilitum. Nane CM aphi toi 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 pusi itum theklong haladak. Lamthe isi pini chepaklang haihe lapen chepaklang thekthe, therak ta meme, ning jangje meme lapen manghu ta manghu meme. Inut bak anta pini angho kachingpu ke helopik alam lo pini. Lamthe isi anta komane pen bidi sore kachipi anta ave. Nane lamthe isi kachepaklang anta hala aphan ta matha dam ose halaso angdeng na theklong na theklongle. Lasi anuttin a-Karbi do-an tame laso abangke nanglitum do-an tame labang lam klar abang pivek nangji. Lapen jasemet pet ke Team Karbi Anglong kachari atum tame laso abangke lam klar chipi nangji. Lapen labangke tribal area lapen inglong aso det pu abang labangke ningje thip lapen ladak abangke non tribal atum abangke longle longle lapen nam longle, jor longle, bondhok paikas longle lapen beha bepar abang ta klem longle pu halaso abangke ningje thip khangjang nangji. Lasi kadokave do-an aphan sitame chorek piklo, apor ta live ke abang ta sapso arji ding chetason lasi bidi sore chepachoi thip nang pini nanglitum anuttin mate kacharli dopet pe, anuttin abangke kachesong ahongjai along vangpet pe, anuttin amat ke keklem kedam abidi abang prekjam tahai tame nanglitum social media along lamthe isi an ke anuttin pini dak neli along live nangkelang bang 200, bang 150 anuttin live nangkelang asuri suri armung atum nanglitum tame social media along nangtum lamthe isi an ke nangtum chepaklang tha. Non tribal aphan longle pi longle pu an ke lamthe isi an ke chepaklang tha. Nanglitum don rap jirpo jirpi rong rup nanglitum chepho chero nanglitum kadokave do-an tame social media along ethe an ke nangtum toklok la-an ke un. Nangli methang labangso longle ajoine, labangso khei ajoine, labangso avi ajoine, labangso khei, labangso Karbi, labangso ipi ajoine abangke lamthe isi abangke anuttin chepaklang tha. Lasi kadokave do-an tame kerem rem-o nangnelo, rem-onglo, chepatherak-o nangnelo, therak-onglo, eman chepangbo nanglo, eman ta ingbo-onglo, bi-onglo, rem-onglo. Lasi anuttin tame labangso arpu ke lake pini neli along chotle labangso arpu kedo kali, neli along chotsi ni labangso longle kerai nangji arpu kedo, nelitum dak chesong rapet atum an labangso longle kerai pon nangji keklem pon nangji arpu kali anuttin. Karbi pu atum an abangke labangso arpu kedo, Karbi pu atum an abangke labangso kerai nangji arpu do, Karbi pu atum an abangke anuttin ta lamthe isivet tame kaningje nangji, halabangso arpu kedo athe Karbi akhei atat pensi kereng saise lo apot, lasi anuttin tame lamthe isi abang chepakengpo pusi jasemet abang ning hanglo. Lasi anuttin tame labangso lamthe abang chepaklangpo, lasi bidi sore do-an tame itum chepachoi bom nang, keklem kedam angdeng tame bidi sore chepachoi, kachesong angdeng tame angdeng angdeng tame birta chipi bom nang, lasi labangso non apor jasemet pet abangke nanglitum anuttin tame lamthe isivet tame chepaklangpo pusi ning theklo. Kardom don marlitum.